Liebe Freunde, es ist mir eine große Freude, heute ein Konzert als Hommage an Seóirse Bodley zu präsentieren. Seine Person und seine Musik hatten großen Einfluss auf mein Leben. Wir fangen an mit 3 Bearbeitungen von traditionellen Melodien. The Maid of Culmore, ein Liebeslied an eine Frau, die auswandert. Der Mann sagte, er wird nach Amerika gehen und sie überall wie ein Pilger suchen. An langjährige erzählt von einem Kind aus London, die eingeladen ist nach Irland. Dort erwartet sie einen Besuch am Markt, wo sie tolle Tiere kaufen kann. Ein Esel, eine kleine Ziege, ein Pferd, ein Schaf und einen Stier. On Raglan Road ist wieder ein Liebeslied und eine Vertonung eines berühmten Gedichts von Pathetique. Der Dichter stammt aus der Grafschaft, wo mein Vater auch herkommt. So ist es mir besonders lieb. Er erzählt über eine Beziehung, wo der Dichter zu viel geliebt hat und vergleicht es mit einem Engel, der einen Mensch liebt und daher am Sonnenaufgang seine Flügel verliert. From sweet, lovely Derry to great London town, there is no finer harbour anywhere to be found, where the children each evening are playing on the shore, and the joy bells are ringing for the Maid of Culmore. On the first time that I met her, she passed me by, and the next time that I met her, she waved me goodbye. But the last time that I met her, she grieved my heart so, for she sailed down Loch Foyland away from Culmore. And if I had the power, I would raise the winds high. I would raise the winds higher, for to darken the sky. I would raise the winds higher, for to make the salt sea roar. On the day that my love sailed away from Culmore, and it's in North America I will search there for thee, for there I know no one, and no one knows me. And if I do not find her, I return here no more. But like a pilgrim I wander for the Maid
And I said, let grief be a fallen leaf at the dawning of the day. On Grafton Street in November, we tripped lightly along the ledge of the deep ravine. Where can we see the worth of passion's pledge? The Queen of Heart still making tarts, and I not making hay. Oh, I loved too much, and by such is happiness thrown away. I gave her gifts of the mind, I gave her the secret sign that's known to the artists who have known the true gods of sound and stone. And word and tint I did not stint, for I gave her poems to say, with her own name there, and her own dark hair, like clouds over fields of May. On a quiet street where old ghosts meet, I see her walking now, away from me so hurriedly, my reason must allow that I had wooed, not as I should, a creature made of clay. When the angel woos the clay, he'd lose his wings at the dawn of day. The Tightrope Walker presents a rose. Und soweit wie ich weiß, hat Seóirse das komponiert für seine erste Frau als Geschenk.
folgen jetzt zwei Gedichte von Brendan Kennelly. Der erste heißt Beginne. Begin again to the summoning birds, to the sight of the light at the window. Begin to the roar of morning traffic all along Pembroke Road. Every beginning is a promise, born in light and dying in dark. Determination and exaltation of springtime, flowering the way to work. Begin to the pageant of queuing girls, to the arrogant loneliness of swans in the canal. To bridges linking the past and future. To old friends passing, though with us still. Begin to the loneliness that cannot end, since it, perhaps, is what makes us begin. Begin to wonder at unknown faces, at crying birds in the sudden rain, at branches stark in the willing sunlight, at seagulls foraging for bread, at couples sharing a sunny secret alone together while making good. Though we live in a world that dreams of ending, that always seems about to give in, something that will not acknowledge conclusion insists that we forever begin. The second verse, I see you dancing, Father. No sooner downstairs after the night's rest and in the door than you started to dance a step in the middle of the kitchen floor. And as you danced, you whistled, and you made your own music, always in tune with yourself. Well, nearly always, anyway. You're buried now in Lislochtin Abbey, and whenever I think of you, I go back beyond the old man, mind and body broken, to find the unbroken man. It is the moment before the dance begins. Your lips are enjoying themselves, whistling an air. Whatever happens or cannot happen in the time I have to spare, I see you dancing, Father. Beginne wieder zu den erzählenden Vögeln, zum Anblick des Lichts am Fenster. Beginne zum Lärm des Verkehrs am Morgen entlang Pembroke Road. Jeder Beginn ist ein Versprechen, geboren im Licht und sterbend im Dunkeln. Bestimmung und Erwachen des Frühlings, das den Weg zur Arbeit erblühen lässt. Beginne zum Festzug der anstehenden Mädchen, der arroganten Einsamkeit der Schwäne im Kanal, Brücken zwischen Vergangenheit und Zukunft, alte Freunde, die jedoch noch mit uns gehen. Beginne zur Einsamkeit, die nicht enden kann, da sie es vielleicht ist, die uns beginnen lässt. Beginne über unerkannte Gesichter zu staunen, über schreiende Vögel im plötzlichen Regen, über starke Zweige im gnädigen Sonnenlicht, über Möwen, die nach Futter suchen, über Paare, die ein sonniges Geheimnis teilen, alleine zusammen, während sie Gutes tun. Obwohl wir in einer Welt leben, die vom Aufhören träumt, die immer aufzugeben scheint, besteht etwas, das keinen Schluss anerkennt, darauf, dass wir ewig beginnen. Das zweite, ich sah dich tanzen, Vater. Unmittelbar nach der Nachtruhe, unten, mitten auf dem Küchenboden, sah ich dich tanzen. Und als du tanztest, hörte ich dich pfeifen. Du machtest deine eigene Musik, immer im Einklang mit dir selbst. Nun, beinahe immer, wie auch immer. Jetzt bist du beerdigt, in der Abtei von Lislochtin. Und immer, wenn ich an dich denke, gehe ich zurück hinter den alten Mann, Geist und Körper gebrochen, um den ungebrochenen Mann zu finden. Es ist der Augenblick, vor dem der Tanz beginnt. Deine Lippen genießen es, eine Melodie zu pfeifen. Was auch immer geschieht oder nicht geschehen kann, in der Zeit, die mir bleibt, sehe ich dich tanzen, Vater.
A Girl erzählt die wahre und traurige Geschichte von einem schwangeren Mädchen, das der Dichter Brendan Kennelly persönlich kannte. Er hat sich brillant hineingedacht in ihre Fantasie und verschiedene Gedanken, während sie entscheidet, wie sie mit ihr Schicksal umgehen kann. Sie denkt an ihr Leben, das kleine Zimmer, wo sie wohnt, die Dunkelheit und die Leere, die sie um sich spürt, und die Anerkennung, dass sie doch anders ist. My room is surrounded by other rooms. It is small and dark. On one of the walls is a picture of the Sacred Heart. If my own heart is sacred, how can I tell? Sometimes I think it is poised between heaven and hell. Poised like a gull on the wind, down by the shore, where all the cries of my life mingle together. As though the world itself were a room where humans lie, listening to their sacred and unsacred hearts beat till they die. Oh, the darkness of that room, like the darkness of my womb. Darkness here, darkness there. What will the darkness bear? Deeper darkness of the water, child darkness, molding son and daughter, darkness of God's living air. What will the darkness bear? Darkness of my Father's house, love so sweet and perilous, suffering no one dares to share. What will the darkness bear? Darkness of the world I know, darkness into which I go, darkness at whose face I stare. What will the darkness bear? Let me be emptied of everything, like a cup once brimming with milk or water. Now there's not a drop. The cup contains nothing. Place it in the sun.
with sunlight and as empty as a graveyard bone. This emptiness is the presence I seek. The sun wants to enter me, fill me with itself. All this is accomplished lovingly. They gather together to pull their weaknesses, persuade themselves that they are strong. There is no strength like the strength of one.
After Great Pain, komponiert im Auftrag des Stuttgarter Deutsch-Amerikanische Zentrum in Gedenken von 9/11, singe ich I Am the Masked Fireman with Texten von Walt Whitman, der selbst viel Leiden gesehen und erlebt hat im Bürgerkrieg in den USA. Bodley hat hier die Texte genial gesetzt, mit enorm viel Gefühl und Einsicht. Two poems by Walt Whitman, which I feel, despite their apparent content, are full of hope. Of him I love day and night. I dreamed I heard he was dead. And I dreamed I went where they had buried him I love, but he was not in that place. And I dreamed I wandered, searching among burial places to find him. And I found that every place was a burial place. The houses full of life were equally full of death. This house is now. The streets, the shipping, the places of amusement, the Chicago, Boston, Philadelphia, the Manhattan were as full of the dead as of the living, and fuller, oh vastly fuller, of the dead than of the living. And what I dreamed I will henceforth tell to every person and age, and I stand henceforth bound to what I dreamed. And I am now willing to disregard burial places and dispense with them. And if the memorials of the dead were put up indifferently everywhere, even in the room where I eat or sleep, I should be satisfied. And if the corpse of anyone I love, or if my own corpse be duly rendered to powder
and poured in the sea, I shall be satisfied. Or if it be distributed to the winds, I shall be satisfied. And yet another dream. I dreamed in a dream I saw a city invincible to the attacks of the whole of the rest of the earth. I dreamed that was the new city of friends. Nothing was greater there than the quality of robust love. It led the rest. It was seen every hour in the actions of the men of that city and in all their looks and words. Von ihm liebe ich Tag und Nacht. Ich träumte, ich hätte gehört, er sei tot. Und ich träumte, ich wäre zu dem Ort gegangen, wo sie ihn, den ich liebe, beerdigt hatten. Aber dort war er nicht. Und ich träumte, ich wäre suchend gewandert zwischen Friedhöfen, ihn zu finden. Und ich fand, dass jeder Platz ein Friedhof ist. Die Häuser voll von Leben waren ebenso voll von Tod. Dieses Haus ist es jetzt. Die Straßen, die Wasserwege, die Plätze des Vergnügens, das Chicago, Boston, Philadelphia, das Manhattan waren ebenso voll von Toten wie von Lebenden und voller, wesentlich voller von Toten als von Lebenden. Und was ich träumte, werde ich von nun an jeden Alters erzählen und werde von nun an zu dem stehen, was ich träumte. Und nun werde ich Friedhöfe gerne missachten und auf sie verzichten. Und wenn die Gedenkstätten für die Toten überall ohne Unterschied aufgestellt würden, sogar in dem Raum, wo ich esse oder schlafe, wäre ich zufrieden. Auch wenn der Körper von allen, die ich liebe, oder mein eigener Körper ordnungsgemäß zu Pulver verwandelt und ins Meer gestreut würden, wäre ich zufrieden. Oder wenn er in den Wind geblasen würde, werde ich zufrieden sein. Ich träumte im Traum, dass ich eine Stadt sah, uneinnehmbar für den gesamten Rest der Erde. Ich träumte, es wäre eine neue große Stadt der Freunde. Nichts war größer als die Qualität unerschütterlicher Liebe. Sie war Vorbild für den Rest. Sie war jede Stunde sichtbar in den Taten der Männer jener Stadt und in all ihren Blicken und Worten. Wir schließen unser Programm mit zwei wunderbaren Bearbeitungen. The Limerick Rake erzählt von einem jungen Mann, der nichts im Kopf hat, außer Frauen. Er sagt, am Ende seines Lebens wird er alle die Frauen, die er kannte, zusammenholen und, falls die Priester einverstanden sind, heiraten, damit ihre Söhne und Töchter für seine arme Seele beten können. Und ganz zum Schluss wieder ein Liebeslied. She moved through the fair. Er erzählt von einem jungen Mädchen, die träumt von der Heirat mit ihrem Geliebten. I am a young fellow that's easy and bold. In Castletown Commerce I'm very well known, and in Newcastle West I spent many a note on Kitty and Judy and Mary. My parents rebuked me for being such a rake and spending my time in such frolicsome ways, but I ne'er shall forget the good nature of Jane. Agus fága mín siúd mar atá sé. My parents, they taught me to shake and to mow, to plow and to harrow, to reap and to sow.
and their sons and their daughters will offer their prayers to the Lord for the soul of their father. My young love said to me, my mother won't mind, and my father won't slight you for your lack of kind. And she moved away from me, and this she did say, it will not be long, love, till our wedding day. She moved away from me, and she went through the fair. And fondly I watched her move here and move there. And then she went homeward with one star awake, as the swan in the evening moves over the lake. Last night she came to me, she came softly in, so softly she came that her feet made no din, and she laid her head on me, and this she did say, it will not be long, love, till our wedding day. Happy birthday to you. Happy